Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Lachitatu 14 March mchaka cha 2023 kunali chisoni kwambiri pa bwalo la sukulu ya pulaimali ya Naucha ku Chilobwe mu mzinda wa Blantyre. Chifunga chomwe chinali pa tsikulo chinabweretsa mdima pang'ono mofanana ndi momwe anthu mderali analili malingana ndi chisoni kamba kakutaya abale awo pangozi yakusefukira kwa madzi yomwe inadza kamba ka namondwe wa Freddy. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anali limodzi ndi anthuwa pamene amawaperekeza abale awo okwana 28 kupita kumanda komwe kunali nyumba zawo zomaliza pano pa dziko lapansi. Namondweyu wononga kwambiri mdziko muno ndipo maboma okwana 12 ndi omwe akhudzika kwambiri. Nako kumwamba pa tsikuli kunali kukusatizira anthu akulira popeza kunali kukugwa kamvula kamawawa aja mchingerezi ena amakatcha kuti kama showers. Koma izizi sizinaletsa azibambo ndi azimayi kukhala pamwambo uku akuyimba nyimbo za mpingo ngakhale amanyowa kwambiri. Pamene anthu ambiri kuphatikizirapo nduna za boma, amipingo, wochita zisudzo ndi woyimba, anthu okhala ku Chilobweku pamodzi ndi mabanja awo ofedwa anali pamwambo woperekeza abale awo, mabokosi okwana 28 anali atandandana malo amodzi ngakhale anthu omwalirawa samadziwana kumoyo wa padziko pano. Koma anthuwa ananyamukira limodzi tsikulo kupita kumalo awo omaliza. Ichichi ndi chinthu chimodzi chomwe namondwe wa Freddy wachita kuno ku Malawi. Wapangisa anthu kukhala limodzi polira komanso kugwirizana kusonkha kuti athandizire anthu omwe akukhuzidwa ndi ngoziyi. Wotsogolera mwambowu anapitiriza kuwaliritsa anthu atalengeza kuti banja la a Likoma, anthu onse a m'banjali okwana 12, 12, anamwalira kamba ka madziwa ndipo anali pa gulu la mabokosi omwe anasonkhanitsidwawa. Izi ndi zina mwa zowawa komanso zovuta kumvetsa zomwe namondwe wa Freddy anabweretsa ku dziko lino la Malawi, kupha anthu, kuwononga katundu ndi kuwasiya anthu alibe pogwira mdziko muno. Anthu ambiri avulala ndipo ena akusowa sakupezeka zomwe zikusonyeza kuti akwiriridwa pansi ndi matope. A President a dziko lino a Chakwera omwe amaoneka okhuzika kwambiri pamwambo wa malirowu anayankhula kuti iwowa chibadwireni chawo sanaonepo ngozi yotenga anthu ambiri ngati imeneyi mdziko muno. Iwowa anapempha anthu kuti inoyi ndiye nthawi yoyenera kugwirizana ndi kuchitira zinthu mothandizana kuti anthu omwe alibe pogwirawa asavutike kwambiri. Kamba ka ichi, a President a dziko lino anati ayitanitsa msonkhano wa nduna za boma ndipo akhala akulamula kuti boma litulutse ndalama zothandizira anthu onse okhuzidwawa. Nduna ya maboma aang'ono a Richard Chimwendo Banda anathokoza anthu pamwambowu kamba kogwirizana ndi kukhalira limodzi pa nthawi yolirisayi. Iwowa anayamikiranso anthu achifundo, kampani ndi mabanki omwe akusonkha ndalama zankhaninkhani kamba kofuna kuthandizira anthu omwe agweredwa mavutowa. Nayo nduna yoona za kusintha kwa nyengo ndi chilengedwe a Michael Usi anayankhula kunena kuti zinthu zaonongeka kwambiri ndipo ndi zovuta kwa anthu okhuzidwawa kuzakhala moyo wawo wabwinobwino mdziko muno. Poyankhulapo madzulo ake a tsikuli kuchoka ku nyumba yachifumu ya Sanjika, a President a Chakwera analamula kuti dziko lino likhale pa siwa kwa masiku okwana 14, 14. Mu nthawiyi, mbendera za dziko lino zitsitsidwe kwa matsiku asanu ndi awiri. Anthu omwe amwalira ndi namondwewa pakadali pano akupitilira 450. Poyankhulapo, a President a Chakwera anatinso iyeyo ndi nduna zake alamula kuti ndalama zokwana K1.6 billion zitulutsidwe ndi unduna wa zachuma mdziko muno kupita ku nthambi yoona ngozi zakugwa mwadzidzidzi ya Department of Disaster Management Affairs, DoDMA, kuti zithandizire anthu onse amene akukhuzidwa ndi ngoziyi. Iwowa anayankhulanso kunena kuti boma lawo likuchilimika kuti anthu onse omwe amwalirawa ayikidwe m'manda mwa ulemu wake komanso kusaka ndi kupeza onse amene asowa ndi namondweyu, kusamalira ovulala onse Komanso kuyesetsa kuti palibe wokhuzidwa aliyense yemwe wagwira njakata. Komanso boma lawo lipereka chakudya ndi zosowa zonse kwa ovulala ndi amene asamutsidwawa. Kuchoka apo, a President a Chakwera akhala akuyenda m'maboma ndi m'madera onse omwe akhuzidwa ndi namondweyu. Iwowa ayenda m'madera monga ku Blantyre, ku Zomba komanso ku Machinga kuyendera onse okhuzidwawa.